tangsalo Philchi ni Jono Shiksha Somiti songchajakma salno rwgwi Omorpur bwkhaksteni Ompi o kaisa luku himbotok khlaijakkha. O luku himbotogo GMP ni achukphang eba CPIM haste bodolni tangphang Jitendra Chaudhury tai GMP ni Kormo Porishod ni adong Noresh Jamatia no karwibo GMP TYF Omorpur bwkhaksteni tangphang akusong. Puila o no Ompi hati o kaisa luku himbotok khlaimani yagulo CPIM Ompi habanogo kaisa luku kuthum panda khlaijakkha. O panda o kok narak thani GMP ni achukphang kok narakkha. Video report, Chomoi TV. 77তম জনশিক্ষানি simi khorang tisari Biplab Debni phesi shakti no phwiprai ronai.